Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe dari Satlantas Polres Bireuen menghimbau kepada seluruh warga Kabupaten Bireuen, khusus jih ureuëng Bireuen, nyan ureuëng kota Bireuen. Watée neujak bak kota Bireuen, bak simpang peuet neudong siat watée lampu merah. Nyan, tieb uroe kamoe kalon le ureuëng nyang mantong terobos lampu merah. Nah, ladôm lampu ijo ka geudong. Nyang ban ureuëng geutanyoe. Nah, jadi tulông siat neudong lampu merah. Bagi ibu-ibu, ya, cukak-cukak, mawa-mawa nyang ka geujak u Bireuen, tulông neupakée helm. Tulông neupakée helm treuk ngon likot. Nyan ban. Bék watée ka reubah, beureutoh lé neuh. Nyan. Tulông neupakée helm keue ngon likot, sabab nyoe reubah kon ureuëng nyang keue mantong. Nyan, teumasok ureuëng nyang duek likot reubah cit. Nyan.